O blant ifanc I dima cenedlaethol, criced merched ydy un o'r campana sy'n tyfu'n aruthrol mewn poblogrwydd. Ac yma heddiw yng Nghaerdydd, tîm merched dan ddeunaw Cymru sy'n herio dyfnaint. Dwi wedi bod yn chwarae ers o'n i tua 5 mlwydd oed. Mae fy nhrod yn i wedi bod yn chwarae yn y clwb yma ers blynyddoedd hefyd. A dwi'n byw wrth ymyl y clwb criced, so dyn ni'n bob amser yma yn chwarae ac yn ymarfer. Dechreuais chwarae am dafen pan o'n i'n 9 mlwydd oed, gan fod dad fi'n absolutely obsessed â criced. A oedd e'n jyst yn naturiol I fi dod a'n chwarae. Nes I ddechrau oherwydd oedd yn ddau frawd i'n chwarae i'r clwb Eglwys Newydd. A oedd yn anarferol oedd mam yn chwarae hefyd yn blentyn ifanc. Mae taid efo diddordeb mawr yn criced, so nes I gychwyn chwarae. A dwi'n chwarae I tîm Penrhag pob dydd Sadwrn efo'r dynion. Mae brawd fi wedi chwarae ers oedd e fel tua 3, a mae dad ci'n rhan o'r balconies Glamorgan, a mae dad just pob amser wedi bod gyda criced yn ei tŷ, a mae bach o Criced yn teulu ni, ddweud y gwir. So dim lot o options. Na. Un o'r hyfforddwyr heddiw ydy'r anfarwol Steve James, cyn chwaraewr Morgannwg a Lloegr. There's massive opportunities for girls to play cricket these days. I mean, remember when I was a young boy, starting to play cricket, there were hardly any girls who play cricket now. And now the standard of the girls is really good. The skill levels are really high. Ond be mae'r merched yn ei fwynhau am y gêm? Fi wedi chwarae gyda'r merched pan o'n i'n 10 mlwydd oed, a ni fel tîm, ni'n rili gryf. Mae ffrindiau gorau fi yn y tîm ma nawr, achos fi jyst yn gwario holl amser fi'n chwarae criced I wedi gwir. Dwi'n mwynhau y cyfeillgarwch yn y tîm, ond hefyd cael teithio I bob rhan o'r wlad, fatha Cernyw a India efo'r genod. Do, fe glywswch chi'n iawn, India. Dros y pas galenni a tîm merched Cymru allan I ddinas brysur Mumbai. Mae criced yno fel crefydd a miloedd o ferched yn chwarae y gêm genedlaethol. Oedd hi'n arbennig I weld y diwylliant yna hefyd, cwrdd â pobl newydd a cael y profiad llawn o chwarae criced efo rhai o'r cricedwyr gorau'r byd. Oedd e'n anhygoel. Pob man o'ch chi'n mynd o'ch chi'n gweld criced, oedd lot o ferched a bechgyn yn chwarae, a nath ni ddysgu lot. I fi fel spinner o'n cyfle da iawn, hefyd cael dysgu ganddyn nhw a dysgu sgiliau newydd. Ond hefyd oedd y tymheredd oedd yn boeth iawn, so... So mae pethau mynd hyd yn un, sy'ch chi'n dweud? Mae batter yn ei dda, mae'n sgor a lot o runs. Gobeithio bydde fe'n sgor da ar y diwedd. Becca, cytuno? Ydw, mae dyfnaint yn dîm cryf iawn, felly dyn ni'n mynd I drio ein gorau a gobeithio gan I gêm da. Fi wedi bod yn sgorio criced ers biti 20 mlynedd, ond i'r merched hwn yw'r tymor cynta, a fi methu credu faint mor dda mae'r merched yn chwarae. Yr uchelgais I ti ydy bod yn chwarae'r proffesiynol, ie? Chwarae'r proffesiynol a gan chwarae Lloegr felly. Wow! Da iawn. Pwy o wir? Un diwrnod, falle welwn ni ambell un o'r merched yma yn cynrychioli y tân Cymreig yng nghyfres yr 100.